edasi järgmise päevakorrapunktiga, milleks on Elva linna teelete märgi andmine Tõnu Aljale ja palun sõna Toomas Järve. Aitäh! Ma loodan, et nüüd leiab volikogu ühtsema meele kui siin eelnevates punktides ja esitan teile eelnõu linnavaliku otsuse tegemiseks Elva linna teenetemärgi andmine linnavalik ettevõtjale Tõnu Aigrole. Et ma arvan, et Tõnu ei ole vaja teile tutvustada. See töökohtade loomine ja panustamine Elva kultuuri ja spordielu on nii märkimisväärne, et Tõnu on küll ära Elva teenetemärki. Palun see otsus kinnitada. Kes on selle poolt, kes on selle poolt, et Elva linna teenete märk anda häda Tõnu Aigrole? Palun anda käega märki, kes on selle poolt? Teete vea, kui Tõnu usab. Jüri oli kas? Ei, ma ei ole teda vähe. Palun anname käega märku, teid uuesti, et üks. Kuusteist poolt häält, kes on selle vastu, ei ole erapoolet või. Et otsus vastu võetud, Elva linna teenete märk, läheb Tõnu Aigrole.